Focus Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. March thla niruk 2026 a voikhatnak Baibal relnak Genesis a ngan 37 a hme 3 in 4, 12 in 13, 17 in 28 tiang. Josef cu a tar hnu i a hrinmi a fa a si caah Israel nih khan a fale dang nakin a dawt khun i angkeleng a saumi banfual kha a serpiak. An pa nih annih nakin Josef a dawt deuh kha a unau hna nih cun an hmuh tikah an huat ngaingai i a chawnh hmanh ṭhiṭha in an chawn duh lo. An pa saṭil run khalh awkah khan Josef unau pawl cu Shekhem ah khan an va kal i Israel nih khan Josef cu a thawh i, Na ule cu Shekhem ah saṭil kha an kawl hna. I tim law an sinah kan thlah lai, a ti. Josef nih cun, Kaa tim ko, tiah a leh. Mipa nih cun an kal cang, dothen ah kan kal lai, an ti kha ka theih, a ti. Cucaah Josef nih khan a ule cu a hei dawi hna i dothen ah khan a va hmuh hna. Lamhlatpi in a rat lio kha an hei hmuh i an pawng a phak hlanah amah thahnak ding khua kha an rak khan. An i thawh i, Mangmanpa a ra cang khih! Ra u law that u sih! A ruak cu tikhur chungah kan hlonh lai, saram nih a seh tiah kan ti lai. Cun a mang kha zeidah a lawh kan zoh tuah lai an ti. An i ceih thawng kha Reuben nih a theih hna i Josef nunnak khamh kha aa zuam. A thah cu that hlah u sih, a ti. Cun that hlah u, ramlak tikhur chungah hin thla u law a thah cu that hlah u, a ti hna. Hihi a ti hna cu a nunnak kha ka khamh lai i ka pa sinah ka kuat ṭhan lai ti a duh caah a si. Josef nih a ule cu a hei phanh hna tikah angkeleng banfual kha an rak hilh i tikhur car ah an thlak. Rawl an ei lioah khan Gilead lei in a rami Ishmael mi khualtlawng bu khat kha an hmuh hna. An kalauk cu mitsur theicar le hangṭamh a phunphun kha Izipt i von zuar awkah an phor. Judah nih khan a unau pawl cu a thawh hna i, Kan unaupa kan thah i kan i pheh ah hin zeidah kan miak lai? Ishmael mi hna sinah khin zuar u sih. Cutikhan kan tuah ahcun amah thah kha a herh lai lo. A ngaingai ti ahcun kan nau pei a si, kan thi le kan sa pei a si ve, a ti. A unau pawl cu an hna a tla. Cun midang chawlet pawl cu an ra phak tikah Josef cu tikhur chung khan an va chuah i Ishmael mi sinah khan ngun tangka phar 20 ah an zuar i annih nih Izipt ram ah khan an kalpi. Bawipa thawngṭha bia a si. Baibal Thiang relnak Matthai a ngan 21 a hme 33 in 43, 45 in 46 tiang. Jesuh nih cun a thawh ṭhan hna i, Tahchunhnak bia pakhat in ngai rih hmanh u. Lo ngeitu pa pakhat a rak um i mitsur dum pakhat a rak ser. Hau in a kulh. Mitsur nennak caah khur a cawh i par thlam pakhat a sak. Cun a lo cu a ṭuantu hna sinah khan a hlanh i amah cu khualtlawn ah aa thawh. Mitsur thei lawh caan kha a phak tikah a hlanhmi hna sinah cun a sal kha a hei thlah hna i a hmuh awk a simi kha a va hal hna. Dum a hlanhmi hna nih cun a salle cu an rak tlaih hna i pakhat an velh, pakhat an thah i pakhat lung in an cheh. Cun dum ngeitu nih cun hmasa hnak tam deuh in sal dang a hei thlah ṭhan hna. Sihmanhsehlaw hmasa bantuk ṭhiamṭhiam khan an rak tuah hna. A donghnak ah a fapa kha a hei thlah. Ka fapa cu an rak hmaizah ṭheuṭheu lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw dumhlenhmi pawl nih khan a fapa cu an rak hmuh tikah an i thawh i, Hihi dum ngeitu fapa a si, ra u that u sih law a thilri hi i lak u sih, an ti. Cucaah an tlaih i dum lengah khan an hlonh i an thah. A si ahcun dum ngeitu kha a rat tikah zeitindah hi dum a hlanhmi hna cu a tuah hna lai, tiah Jesuh nih cun a hal hna. Cun miṭhalo hna cu a thah hrimhrim hna lai i a theitlai a pe dingmi midang kha dum cu a hlanh hna lai, tiah an leh. Jesuh nih khan annih cu Cathiang nih, Inn satu hna nih san a tlai lo tiin an hlawtmi lung cu lung santlai bik ah a cang. Cucu Bawipa tuahmi a si i khuaruahhar ngaingai a si tiah ka ruah, tiah a timi kha nan rel bal lo maw? Cucaah hitihin kan chimh hna, nannih cu Pathian Pennak kha chuh nan si lai i thei ṭha tein a tlai dingmi kha pek an si lai. Tlangbawi upa pawl le Farasi mi hna nih khan Jesuh chimmi tahchunhnak bia cu an theih i kanmah a kan ti hnawhchan ti kha an hngalh. Cucaah tlaih kha an i zuam. Asinain mizapi nih khan Jesuh cu profet a si tiah an zumh caah an ṭih hna. Mah hi Bawi Khrih thawngṭha bia a si. RVA Hakha Service in thawngṭha i hrawm ṭinak tikcu caan ṭha sunglawi kan petu kan bia kan Pathian a min ka thangṭhat. Thawngṭha rak ngaimi vialte kan bia kan Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh tiah thlaza ka cam. March thla niruk thonghnih kum 26 nihin ni i bupi nih thawngṭha rel ding kan pekmi Matthai thawngṭha dal 21 relnak 33 in 43, 45 in 46 tiang. Hi chungah kan hmuh khawhmi cu dum ngeitu pa le a fapa le a rianṭuan a sal hna le hlanhmi minung hna kong kha kan hmuh khawh. Hlanhmi minung hna nih dum ngeitu pa kha thingthei an pek khawh lo caah a lung an ton lo caah nihin relmi Matthai thawngṭha dal 21 relnak 43 chungah Hitihin kaan chimh hna, nannih cu Pathian Pennak kha chuh nan si lai i thei ṭha tein a tlai dingmi kha pek an si lai, tiah a ti. Cu Pathian i a pennak cu midang sinah Judah kut chungin Israel pennak in chuh a si i Khrih pennak chungah Biakam Thar pennak chungah pek a si cang. Biakam Hlun biaknak, Israel biaknak, Judah biaknak cu Pathian innchungkhar an rak si i Pathian dum an rak si natein Pathian lung an rak tong lo. Pathian nih a khamhnak thawngṭha phuang ding in profet tampi a rak thlah natein an rak thah hna a si. Zei ah an rak rel lo. Cu pennak cu a lak i Fapa Jesuh Khrih kha a pek i dum a ngeitu cu Pa Pathian a si i cu dum cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Israel mi pawl nih Judah mi pawl nih lungsantlai lo ah an rak rel i an rak hlawt. A hme 42 ah innsatu hna nih santlai lo tiin an hlawtmi lung cu lung santlai bik ah a cang a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu lung santlai lo ah an hlawt nain kan Bawipa Jesuh Khrih cu Khrihfabu pi i Pathian a dum i Pathian innchungkhar i innkil lung Khrihfabu pi i innkil lung a pum a simi innkil lung ah a cang. Johan thawngṭha dal thum relnak 16 nihin ni thawngṭha aupinak i kan relmi ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a ngeihchun a fapa a pek a ti. Vawlei in sermi minung kanmah cu a kan dawt tuk i cu Pathian i dum a simi, a chungkhar a simi cu Khrihfabu chung i a ummi kannih hna kan nunnak hnga ding caah Fapa Jesuh Khrih cu pek kan si. Nihin kan relmi Baibal Genesis 30 le dal sarih chungah kan hmuh khawhmi cu Jacob i a fapa hniang Joseph cu a ule nih zeite ah an rel lo i santlai lo minung ah an ruah i an hnah a chuah i an zuar. Sihmanhsehlaw hmailei caan ah mangṭam thihnak in an luat nakhnga ding caah Jacob le a fale vialte hna rawlṭam tihal in an luat nakhnga ding caah santlai lo i an ruahmi Joseph nunnak hmang in a pa le chungkhar a u a nau vialte cu mangṭam in an luat. Santlai lo i lung i relmi kan Bawipa Jesuh Khrih rak hlawtmi cu a pum a simi Khrihfabu caah nunnak cerhti a si i khamhtu pa a si. Nu Maria nih a pawimi a paw chung i thingthei a simi fa thluachuak a simi kan Bawipa Jesuh Khrih cu dum chungah a ummi Khrihfabu pi nih cu thingthei in dum a ngeitu Pa Pathian cu sunpar a pek, lawmhnak a pek. Cucu Bawipa thisa raithawinak in kan Bawipa Jesuh Khrih a thi le a sa in Pa Pathian cu raithawinak Khrihfabu pi nih a pek. Cucu Pathian thinlung a tonghmi theitlai cu a si. Asicun nihin ni ah pumpak kan nunnak cio in cu dum chung i a ummi kannih hna nih Pa Pathian cu Thiang Thlarau nih a chuahpimi dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlak sinak le toidornak le mah le mah i tei khawhnak hi Thiang Thlarau nih a chuahpimi a si bantukin pumpak kan nunnak cio ah atu Lent caan chungah kan biak kan Pathian cu sunparnak Thiang Thlarau theitlai theitlai ṭha kha pek khawh i zuam cio hna usih. Duhdawtmi u le nau, nu le pa hna, Jesuh Khrih cu Khrihfa ka si ko tiah ai timi hna nih tampi nih cohlan a si nain Khrihfa bupi a simi, a pum a simi, a thisen a luanh hnawhmi cu Khrihfa bupi cu mi nih santlai lo lung ah an rel i an hlawt. Sihmanhsehlaw kannih cu Khrihfabu pi cu Jesuh Khrih a pum a si bantukin Khrihfabu pi a khamhtu cu Jesuh Khrih a si ko caah Jesuh Khrih i a tlinnak hrimhrim kha a pum a simi a dum ah a innchungkhar ah a si caah Khrih le Khrihfabu pi ṭhen khawh a si lo i cu dum chung i a ummi cu thei ṭha an tlai khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih nih nunnak a pek bangin khamh kan co nakhnga ding caah Jesuh Khrih nih a thisen in vawlei in sermi kan nunnak a dawt tuk caah a thisen a luantermi caah Pathian cu zungzal in lawm in thangṭhatnak pe ko u sih. Thawngṭha rak ngaitu nan zapi te kan bia kan Pathian nih thluachuah bawngmelza in ṭhum thla ko na seh. Atu caan ahcun innchungkhar kong he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Nupi ṭha hna man. Phungchimtu ah a chim ṭhanmi cu nupi ṭha hna an man kha a tanglei bangin a thangṭhat hoi. Lungtlinter zaangfahnak a ngeimi nupi cu zaangfahnak iang a dotdot he a tlingmi an si. Nupa sual duhnak he a thiangmi thlarau cu man khiah khawh a si lo. Pathian hmunthiang hna kha ni a chuah tikah nichawn a tlan bantukin nun ziaza huham he a khatmi nu hna i duhnung an sinak cu biakṭheng i pekchanhmi meitung in ceunak bantuk an si. Ziaza ṭha a ngeimi nupi hna thinlung ah Pathian nawlbia kha a hmunhnak cu zungzal a hmunmi a hran hna kha lungpi cungah thihri bunhmi bantuk a si. Phungchimtu a ngan 26 a hme 16 in 24. Ziaza dinnak he a tlingmi nu cu man khiah khawh a si lo. Nupi ṭha cu hlawnnak in tampi a sung deuh. Cu bantuk mi hmuh bel cu a har hringhran. A va nih aa bochan i a va cu a si a fak bal lai lo. A nupi nih cun a nunchung vialte a va caah khan chiatnak si loin ṭhatnak kha a tuah. Tuuhmul le khumla in puan kha a tuah lengmang hna. Phungthlukbia a ngan 31 a hme 10 in 13. Nupi ṭha hna thawngin vale nunnak ah daihnak an hmu, an i nuam. Nupi ṭha i a vapa cu a lung aa nuam, let hnih in an chan a sau. A nun ziaza a ṭhami nupi cu a vapa kha a lung a lawmhter i a nunchung vialte a lungthin a daihter. Nupi ṭha cu a ṭhami hlawnchaw an si. Pathian a ṭihmi hna cungah a ṭhami thil kha a tuah caah a pekmi laksawng chungah aa tel ve. Cu a vapa cu a thinlung ṭhatnak nih a sifah a rum thleidang loin zeitik caan paoh ah merh in a lung aa lawm zungzal. Phungchimtu a ngan 26 a hme 1 in 4. Nunnemmi nupi, zaangfah aw ka thlum bia a chim thiammi nupi, inntuar in ngaihthiam khawhnak a ngeimi nupi hna cu an vale kha a ṭhatnak lei ah an thlenter khawh hna. Cu nupi ah zaangfah lungdaihnak a pemi biachim thiamnak sining a ngei i daihter remternak le zaangfah zawnruahnak thinlung a ngeih ahcun a vapa cu midang vale hna he aa lomi a si hrimhrim lai lo. Cu bantuk nupi a ngeimi pa cu mansung thilri, tangka ngeih bantuk a si. Phungchimtu a ngan 36 a hme 25 in 26. Clovis, King of the Franks nih Clotilda an timi nupi pakhat a rak ngeih. Cu siangpahrang nupi cu Khrihfa a si i Pathian a zum ngaingaimi a si. Siangpahrang pa kha a upat a dawt tuk hringhran i a nawlngaihnak in a khatmi nu a si. Zaangfahnak in a khat, a ding a fel. A hramthawk ah siangpahrang pa cu Khrihfa a rak si lo. Siangpahrang nupi cu nupi ṭha pakhat a rak si i zohchunh awk ṭha thil a rak langhter lengmang. Amah nih siangpahrang cungah a chiahmi nawlngaihnak, a dawtnak kha mipa pakhat nih a khuaruah a har kha a hmuh tikah mah nu nih, "Keimah cu siangpahrang pa kha ka duh caah keimah duhnak tein ka nu le ka pa inn kha a rak kaltakmi nu ka si. Atu ka umnak inn hi ka vapa inn a si. Amah nawl cu ka ngaih awk a si, ka dawt awk a si," tiah a leh zungzal ṭheo. Mah nu i a ṭhami zohchunh awk a tuahmi ruangah Clovis siangpahrang pa cu Khrihfa ah a rak lut. Clotilda siangpahrang nu nih Clovis siangpahrang pa caah man khiah khawh lomi mansung lungvar pakhat a rak si. Cucaah chungkhar kongah chungkhar ngeicia hna i Pathian upatnak, ṭuanvo tlinhnak, zohchunh awk ṭhami an langhternak hna cu chungkhar kongkau ah teinak hmuhnak caah a bik in bawmtu a si timi cu lung awṭawm awk a um lo. Nupi hna nih dinfelnak thilthuam kha tlaihchan duhnung tein an i hruknak thawngin chungkhar ah huham iang a karhter. Mithiang Paul nih lenglei i ṭamhnak, nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chung muru ah a um awk tu a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin, Pathian mithmuh i a sunglawi bikmi thil a simi kha a si. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantukin an i dawhnak a simi cu a si. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl a ngaih i, "Ka bawipa," tiah a auh. Ṭhatnak nan tuah i zeihmanh ṭihnak nan ngeih lo ahcun a fanule cu nanmah hi nan si. Peter ukkhatnak a ngan pathum a hme pathum in pasarih. Sihmanhsehlaw nu ṭhalo hna cu ṭihnung an si tiah phungchimtu nih a ti. Nu ṭhalo hna he a umṭimi nakin chiandeih asiloah limkeng he umṭinak nih thinlung a dai deuh. Phungchimtu a ngan 25 a hme 23. Dai tein a um thiam lomi caw tuahkhat bantukin nu ṭhalo cu an si. Amah a hnuktu pa cu sakhi that mei aa tlaih sualmi bantuk a si. Phungchimtu a ngan 26 a hme pahra. Nupi ṭha hna thawngin innchungkhar hna ah ṭhatnak tampi an hmu i nu ṭhalo hna ruangah innchungkhar ah ṭhatlo fahnak an tong. Khrihfa nu hna cu a ṭhami nu an si i an nunnak kha an remh zungzal caah thangṭhat awk tlak an si ahcun thluachuakmi nunning ziaza kha an sermi a si ko. Chungkhar ṭuanvo rian a tlamtlinhmi, a dingfelmi pa an um bantukin nupi ṭha tampi zong an um ve. An i pekchanhnak, an intuarnak, pum i peknak le dawtnak hna kha arsi bupi nih a thangṭhat zungzal lai. A dikmi dawtnak cu ningkel lo umnak in a luat. A hmaan le hmaan lo hmuh khawh lonak cu mitcaw bantuk a si. Chungkhar a ngei cangmi kha duhnak, ngeih duhnak cu a dikmi dawtnak a si lo, duhfah tuknak men a si. A ruang cu a hmaan le hmaan lo thleidan khawh lo tiangin muihnak nih a khuhchilh caah a si. A dikmi dawtnak cu duhfah dawtnak he aa thleidang hringhran. Mirum fapa nih misifak minu a ṭhit cu duhnak mitcaw a si lo. A si a fah ah siseh, a rum ah siseh, minung vialte cu an i khat dih, an i tluk dih. Man a ngeihnak a hmuhpiak caah a ṭhitmi a si. Duhfahnak cu thi le sa in a rami a si. A dikmi dawtnak cu thluak le thinlung in a ra an ti. Chungkhar um ko buin ningkel loin umnak zong duhfahnak mitcaw duhnak a si ko. Samuel uk hnihnak a ngan 11 a hme pahnih in 18 ah David siangpahrang le Bathsheba tuanbia kan rel ahcun a dikmi dawtnak le duhfahnak bianabia pakhat kan thleidan khawh. David siangpahrang pa cu miding a si ko nain Bathsheba cungah palhnak pahnih a rak tuah. Nikhat ah David siangpahrang pa cu a ihkhun in a tho i Inncung thlalangawng in khua a cuanh lioah aa dawh ngaimi minu pakhat ti aa kholh liomi nu kha a hmuh tikah a lung ah a caam peng. Cu minu kong kha a hlat tikah amah cungah a dingfelmi ralbawi Uriah nupi a si kha a hngalh. Sihmanhsehlaw va ngeimi nu a si ko buin Bathsheba kha a lak i a vapa Uriah kha thihnak hmun ah a rak kuat. Hi thil sining ah hin David siangpahrang pa i Bathsheba thinlung ah a caam pengnak hi a dikmi dawtnak kan ti kho lai maw? Va ngeimi nupi kha lak cu sualnak a si ti a hmu lomi kha a dikmi dawtnak kan ti kho lai maw? Bathsheba lak khawhnak caah a vapa Uriah kha thi seh tiah khua a khanmi cu a dikmi dawtnak kan ti lai maw? Cu thil sining ah David siangpahrang a thil tuahmi cu duhfahnak ruangah a si, thil ṭhalo tuahnak a si tiah Baibal ah roca a ṭial. Mitcaw dawtnak a si tiah zawmhtaih in a mawhphorh. David siangpahrang hrimhrim nih misual ka si tiah a sual aa ngaihchih. A dang zohchunhnak pakhat ka chim rih lai. American ram, Carolina ramkulh, Union khuami nu Susan Smith cu va ngeimi a si i fa pahnih a ngei cangmi nu a si. Sihmanhsehlaw mah nu nih padang Findali an timi pa kha a duh ṭhan. Findali nih mah nu fa pahnih kha ṭuanvo ka la kho lo. Ngakchia hna ruangah kaan ṭhi lai lo a ti i mah nu nih cun Findali he aa ṭhen khawh lo caah a fale pahnih kha mawṭaw cungah a chuan hna i tidil pakhat chungah thi lakin a thlak hna. 1996 kum July ni 23 ni ah biaceih zung nih a sual tiah sual an phawt i ngakchia pahnih thahnak thih hlan lo thong an thlak tiah magazine ah kan rak rel. Dawtmi caah sualnak ngei lo a chungchuak ngakchia pahnih kha a thatmi cu dawtnak kan ti kho lai maw? A hmaan le hmaan lo, a chia le a ṭha hmanh a thleidan khawh lonak cu a dikmi dawtnak a si lo, duhfahnak lawnglawng a si. Chungkhar ah dinfel lonak kha duhdawtnak a si kan ti lai maw? Dawtnak taktak a ngeimi cu chungkhar dinfelnak kha a hngalh a kilven. Duhfahnak tu cu dawtnak taktak a si lo. Mitcaw dawtnak menmen a si. Mitcaw dawtnak cu palhnak tampi a tuahter ṭheo. Duhfahnak bianabia pakhat cu David siangpahrang i a fapa hrut Amnon sining kha langhter ka duh. Amnon cu Tamar an timi nu he ṭhit a duh ruangah rawl ei khawh lo tiangin a rak ing. Tamar nih a duh na loin a rak ihpi hnu ahcun kan dawt tuk tiah a rak ti tawnmi nak let tampi in a rak huat ṭhan. Samuel a ngan pakhat a hme 16. Duhfahnak cu caan sau a nguh lo, zeicahtiah dawtnak taktak a si lo caah a si. Cucaah dawtnak dik le mitcaw dawtnak duhfahnak kha thleidan thiam lawngah minung cu huham an ser khawh lai i ningkel lo a palh tawnmi duhfahnak lungthin kha a uk khawh lai i a kilven khawh lai. Chungkhar a ngei ciami hna zong nih mitcaw dawtnak phun kha hrial awk a si. Duhfahnak cu ningkel loin umnak hrampi a si kan ti khawh. Eidin kong he pehtlai in Mongkolong kong. An rak ci hmasanak cu American ram ah a lum deuhnak hmun a simi Mexico le Peru ram hrawngah an cin hmasa. Mongkolong hi a tlangpi in pakhat a chung a senmi le pahnih a chung a rangmi phun tiin phun hnih an ṭhen. A chung a senmi hi a chung a rangmi nakin ei tikah a nem deuh i a thlum deuh fawn. Theisen pawl cu a thei a zawl i theirang pawl cu an thei a pum. Mongkolong hi a lum deuhnak i cinmi theikung a si. Asinain tlawmpal a kiaknak hmun zongah cin khawh a si ve. Asinain khuasik caan a neimi hmun ah a thei a thaw deuh tiah an ti. Mongkolong kung ngan cangmi cu a linhnak le a almi vawlei zong a thur kho ti a si. A kik i vur zong a tuar kho nain 20 degree Fahrenheit tiang a kih ahcun a kung cunglei le a nge a thi kho ti a si. Khoika vawlei paoh ah cin khawh a si nain vawlei ṭhatnak cu a duh deuh. Vawlei a thur al, letetamak nga in sidetamah nga chungah cin khawh a si. Cucaah mongkolong cu a cin a fawi ngaimi thingthei a si. A cin ningcang cu ci-er in an erh. Peh zong in siseh, plastic songkhoi vawlei rawn erh in siseh, a nge kha nam in plastic songkhoi ah a hram thekter in tlaikeuh kha lak in cin khawh a si. A ci erhmi asiloah plastic songkhoi in erhmi thlaikeuh cu kumkhat hrawng a si tikah cin khawh a si. Cin tikah khurkhat le khurkhat pe 15 na hlat lai i khur kha pe hnih le a cheu lengmang hlat in khur na cawh lai. Cozah nawn siseh, vawlei ṭha hna kha na rawn hnu thlakhat thlahnih hrawng a rauh hnuah thlaici kha ding tein na cin lai. Na cin hnuah vawlei hninh nawn tein na lamh chih lai i a zim a chuak tiang ruah a sur lo ahcun ti toihpiak a herh. Mangkalawng cu ruahsur lo zong hi a tuar kho. Lung le thase lawngte hmunhma tlangcung deuh zongah a ṭha kho nain titoih peng khua ahcun a tlai duh ngai. Dawmpek ning. Mangkalawng kung khat ah nitrogen, phosphorus le potassium kha ai zat cio in na cawh lai i na toih lai. Kum khat ah cawhmi pawng thum in pawng hra tiang pek a hau. Hitihin cozah dawm na pek fate cawek hna zong kha kung khat pawng khat pek ding a si. Dawm pek caan hi a parka ah voikhat, furtlak lai ah voikhat, fur dih lai ah voikhat pek ding a si. Mongkalong hmun kha belhthlawh piak, vawlei cawh vuah piak, a kung hram vawlei vorh piak ti toih piak a hau. A nge na remh tikah a kung a sen pe li tiang hrawng ding tein a dir khawh nakhnga a kung hram in a ṭemi vawlei kha na remhpiak lai. Cu lawngah mangkalong kha a tlai a tam deuh ti a si. Mangkalong thei a vit hmangmi rungrul, a kung a vit hmangmi rungrul le mangkalong hrik an tla tawn i daizenon sii in siseh, sumitiyon sii in siseh khamh khawh a si. Mangkalong kung ui zawtnak a tla tawn i a kung fa tete hi an thi ṭheo. Vamit bantukin an hnah zawtnak zong a tla tawn i Bordeaux sii kha panga panga 50 in ṭhung ti na cawh lai i na kah lai. A nge romi a um ahcun na riam lai i mei in na khangh lai. Mangkalong kung cu a ci in kan cin ahcun kum li in kum nga a rauh hnuah a tlai. A kung pe a nge remhmi in kan bunh ahcun kum hnih ah a tlai. Dawm na pek khawh peng i ti na toih khawh peng ahcun kum thluan chuah a tlai kho. Mangkalong kung khat nih kum khat ah a thei tam bik pum thongkhat tiang a tlai kho. Buaktlak in pum 200 pum 30 a tlai. Mangkalong hi kum hra in kum 15 tiang lawngah a theitlai a ṭha. Cucaah a kum a luan cangmi zaka ah bunh ṭhan lengmang ding a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.